İnsanoğlunun bugüne kadar yaptığı en büyük makineyi hiç merak ettiniz mi? Gelmiş geçmiş en büyük makine Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi yani İsviçre'deki CERN'de yer alan LHC yani Büyük Hadron Çarpıştırıcısı. İsviçre ve Fransa sınırında yer alan bu devasa makine yerin ortalama 100 metre altında ve 27 kilometre uzunluğundaki devasa bir tünel ağından oluşuyor. Atom altı evrene dair çok kritik deneylerin yapıldığı bu devasa tesiste 100 ülkeden gelen toplamda 10.000 bilim insanı veyahut da teknisyen çalışıyor. LHC aynı zamanda dünyanın en ileri teknolojiye sahip makinesi olma ünvanına da sahip.